Hmunkip ih ummi zumtu u le nau, Jesuh Khrih hmin in nan kut ka lo kai a si. Tuih caan khalah Thuthang ṭha hmang ihsin thazaang lakkhawmnak kan nei ding ih, thazaang kan lakkhawmnak ding thupi cu kan hrangah naute Jesuh a suak timi a si ding. Ka siar dingmi bungcang cu Isaiah bung 9 cang 6 ihsin cang 7 tiang si ding. Kan theih bel zetmi bungcang si. Ka siar pei. Ziangahtile kan hrangah naute a suak zo, kan hnenah fapa pek a si zo. Cun uknak cu a liang parah um ding ih a hmin ah Mangbangza Remruattu, Pathian Cak, Kumkhua Pa, Remnak Lal tiah kawh a si ding. Remṭha dingin le thuṭhennak le diknak thawn dinghnget dingin a uknak ih karhzainak le remdaihnak cu David ih lal tohkham parah le a lalram parah tuihsi thawkin kumkhua tiang cem ni a nei lo ding. Ralkap pawl ih Bawipa ih ṭhahnem ngainak in hihi a tuah ding a si. Thukam thar lamah kan lut sal ding. Luka bung 4 cang 18nak ah, Bawipa ih Thlarau cu ka parah um, ziangahtile mi rethei hnenih Thuthang ṭha sim dingah hriak i thih zo. Thinleng kekkuaimi damter dingah, saltang pawl hnenah luatnak thu sim dingah, le mitcaw pawl hnenah khuahmuhsalnak thu sim dingah le dekcawk a tuartu pawl luatter dingah, cosan tlak Bawipa ih kum thu sim dingah i tirh a si, ti. Hi ka Bible siarmi hi Chin King James Version kha a si ih, kan siar ṭheumi Hrekio Bible a si lo ruah a vung dang vek a bang nain a thutum tahmi cu a bang aw. Tuizan caan ah Christmas caan a si vekin Jesuh Pathian a simi kha leilung ah rung ṭum in kan hrangah a suak timi kha a thupi. Zumtu tampi in Jesuh suahnak thu kha kum tinte kan tuahnak ruangin siseh, a phunphun ruangah pangai zet le dan kelte vek ih ruah maimai ol. Asinain von ruat taktak awla Pathian a simi kha na biakmi na Pathian cu nangmah vek minung vekin a rung suak ih keimah vekin minung ah a rung piang ih cun kanmah vekin tuar in kanmah vekin harsatnak tongin caan a hmang timi kha cuih a tonnak cu maw, a umhar ruangah, ti ding a neih lo ruangah minung ah a rung cang ti si lo, tumtah nei in amah a sersiammi pawl rundam dingah a rung suak. Cuih rundamnak thu tuizan caan a lam si loin rundamnak tlunah leilung tlun ih Jesuh a rung suahnak sin a rung thlengmi pawl kha kan zoh ding. Isaiah in a simmi cu hi a sim lai caan ah Israel pawl khal an dinhmun a ṭha lo, harsatnak an ton ding thu neta lam khalah a run sim vivo ih hrem an sinak ding. Cuih an dinhmun a siat lai caan ah remnak bawi a cakmi Pathian, cuihsin kumkhua a simi, kumkhua timi cu ramri a nei lomi, amah ah khan caan ih uk betmi a si lo. Leilung tlun ih ummi hmuahhmuah cu caan ih uk betmi a si tikah cuih caan a rung rei vivo ding, a thleng aw, a thleng aw vivo, a danglam vivo. Asinain Pathian cu kumkhua a si ruang a danglam lo. Maw? Caan ih ukmi a si lo ruangah thoknak a nei lo, cemnak a nei lomi Pathian, cuihsin remnak lal a simi kha a rung suak ding ti a si tikah, himi san lai Israel pawl dinhmun an phurrit caan ih Jesuh a rung suah ding tikah, Jesuh a rung suah tikah, tuih Luka sung khal ih kan hmuhmi kha cu Jesuh in, ziangha, biakinn ah feh in, cumi ih amah thawn pehparmi profet pawl an rak simmi cazual a siarnak thu kha si. Amai thu kha Bible sung ih ngan a simi kha a siar, cumi kha Luk sung ih kan hmuhmi si. Jesuh a rung suak ngaingai tikah Hi cumi san lai ih an ram dinhmun kha kan zoh si le harsatnak caan, phur a rit zet caan si maw? Hnam dang anmah ukbettu pawl ih hmuhsuam nautatnak an tuar caan si. Cun annih le phei tla cu Pathian ih hnam hleice, a hleice hrilmi miphun sang ropi ti an ruat awk tikah mi anmah ih Pathian nung thei lotu an nautat tatmi maw, miphun ih ukbetmi an si tikah a ziangtlukin an ruahnak ah an tuar ding, ziangtlukin an rehsia ding timi cu kan thei, kan vun ruah si le kan theithiam mai ding. An hmuh nau zetmi pawl ih ukbetmi an tuar. Cuvek ih thinbang in um lai caan ah Jesuh a rung suah, a suak ding, Jesuh a rung suah tikah an beiseinak kha eng si dingah daihnak thlen ding kha a si. Isaiah sungih kan hmuh vekin Pathian kha mangbangza a sinak kha an hmu. Jesuh rung suahnak ihsin, cuihsin remruattu a si. Cuvekin sal an tang ih ramkhat hnu ramkhat ah sal an tang rero ih Jesuh a rung suah caan khal ah sal an tang nain ziang si. Cumi kha Pathian ih remruahmi an hrang ṭhatnak ding hrangah Pathian in rem a ruahsak ringring si. An puanpa san ihsin Pathian ih kaihhruainak an dong si. Pathian kha a cak si. Leitlun ah Pathian dangdang an veng le hnen zum lotu pawl khan Pathian dang tampi an nei. Cumi lak khal ih a cakmi Pathian kha a si. Cuihsin remnak lal timi kha a rung piang, a rung suak ding ti Isaiah an rak sim. Cuvekin tuini caan ah hi a rung piangmi Jesuh Khrih kha nangmah ih hrangah teh hi a phuanmi, Isaiah phuanmi vek si maw? Cuvekin na cohlang maw? Na nun ah Pathian ih mangbangza sinak na hmu maw? Na hmuh lo asile na hmuh dingmi, hmu ding kha Pathian ih a tumtahmi a si. Cuih mangbangza si ruangah nangmah hmang ihsin mi in an damnak an hmu ding maw, mithi an tho sal ding ti lam si loin maw, minung ih kan ruah ban lo ih Pathian ih mangbangza a sinak, cun a remruahnak mangbangza a sinak, kanmah minung ih kan khuakhan dan le kan tumtah ai ṭha sawn ih Pathian a tlai vek a bang caan khal ih tlai dah lo Pathian nung remruattu a sinak kha na nun ih langsuak ding kha tuini caan ah Christmas, tui Christmas caan ah khan Pathian nung kha nangmah ih sung a suah ding kha thupi a si. Cumi kha na feng a ṭul, cumi ding cun Pathian thawi, Pathian ih kan um ih Pathian ih kan tluk luh awk kha cu, cuihsin kumkhua pa a si. Pathian cak a si. Aw. Leilung hmun, miphun dang, midang pawl ih biakmi, zumlotu pawl an biakmi Pathian cu Pathian ih sersiam cawpmi a si. A sersiamtu Pathian a biatu kan si. Maw, taktak cun Pathian ih rel tlak hman a si lo. Pathian ih sersiammi kha an bia sawnmi a si. Kannih cu cumi pawl sersiamtu Pathian a cak a si. Aw. Kan mit hmuh hmai theih rori ah cuih zumlotu pawl ih Pathian kha, Pathian ih a nehnak thu kha kan hmuh lo ruangah Pathian a cahnak kha, Pathian a cahzia kha kan thei, kan theihngilh ṭheu. Cumi kha Pathian ih cahzia khal kha kan nunnak ih Jesuh a sung suah ih kan nunnak ih Jesuh kan cohlan si le Pathian ih cahzia kha remruattu a sinak, Pathian cak a sinak, kumkhua mi a sinak kha kan hmu ding a si. Remnak lal a si. Jesuh a rung suah tikah khan an hi Israel Judah mi pawl kha remdaihnak an co maw? Co cuang hlah. Asinain remnak timi cu ziangvek harsatnak an ton caan khal ih Pathian an ruahsannak an nei ih hnangam daihnak, Pathian ih hrilmi kan si, Pathian in in runsuak ding, hi kan harsatnak ihsin, hi kan ṭah aihramnak ihsin in runsuak leh ding timi an theihfiangnak. Cuihsin Jesuh leilung tlun a um tikah taksa, thinlung, thlarau damnak an hmuhmi pawl kha Pathian ih remnak lal a sinak, Pathian cak a si, remruattu Pathian a sinak kha a si. A hnuai lam kan zoh si le David an rin siangpahrang lak ih ropi bik an timi David ih te lal tokham i totu ding si. Jesuh rung suah tikah David i lal tokham ah a to maw? To, a to lo. Cuvek lam si lo. Hi leilung tlun cu Pathian a lalram a dinnak ding si lo. Pathian cak a sinak. Cui lal hmuahhmuah tlun i lal a si zia langnak ding sawn si. Amah siangpahrang vekin leilung tlun ah a lal tokham a din ding ti si lo. Zumtu par, amah a zumtu pawl hmang ihsin amah kha lal, siangpahrang hmuahhmuah lak i siangpahrang a si zia kha a lang suahter dingmi kha si. David san lai ahcun an ziang ram hman in an ngam lo i ram cak bik dinhmun an si. Cui vekin amah a zumtu, amah i hrilmi miphun pawl khan Pathian nung Jesuh Khrih a rung pian tikah amah kha lal ziang hmuahhmuah tlun i thuneitu a sinak kha an nunnak i anmah i an bulpak nun i Pathian a lal lawng si loin anmah i a lalnak kha lenglam ah Pathian a lalnak kha amah a zumtu, amah a thluntu pawl hmang a si, a lang ding kha si. Luk sungah kan zoh si le ziang a ti? Bawipa i Thlarau cu ka parah um, ziangahtile rethei hnenih Thuthang ṭha sim dingah hriak i thih zo. Thuthang ṭha sim dingah. Cui Thuthang ṭha cu ziang si? Satan leitlun ukbettu, hi Satan i lalnak ram i Thuthang ṭha, luatnak, Satan i uknak ihsi luatnak, kumkhua nunnak ngah theinak Thuthang ṭha, daihnak Pathian Thuthang ṭha kha an theih theinak dingah. Hlan ahcun profet hmangin a sim nain, himi caan ahcun Jesuh amah rori in Thuthang ṭha a sim i, cui Thuthang ṭha kan hmuhmi Jesuh Khrih kan comi kha zemdar vivo ding kha hitawk i Thuthang ṭha sim dingah hriak i thih zo a si, tiah a ti. Cuihsin Thuthang ṭha kan co i, rundamnak kan co i, Pathian lal kumkhua mi caknak a cak bik Pathian remnak lal a neitu pawl cu ziang si? An thinlung kekkuaimi pawl damter dingah. Cuvek an neih ve tin kan, cuvek Isaiah simmi Pathian i hmin panga pawl a neitu, cui Pathian a neitu pawl cu ziang si? A kekkuaimi pawl tidam theinak Pathian in thil ti theinak cahnak in pe zo si. Kanmah i nunnak kha a kekkuaimi, kan nunnak kha a kekkuaimi si le damnak Pathian in in pe i, cuvekin a kekkuaimi pawl khal kha damnak kha Jesuh amah rori leilung tlun a rung pian tikah a tuah vekin kanmah i nunnak khalah kan a kekkuaimi damter theinak kan nei. Cumi kha si Christmas tuini caan i Jesuh i rung piannak kha, tu Jesuh cu a rak piannak cu kum 2000 a liam zo nain, cumi Pathian i leilung tlun i a rung ṭumnak ihsi thluasuah malsawm kan donmi thil ti theinak cahnak pawl kha amah a zumtu pawl in tuini caan i kan nei i, cuvekin midang par i kan langsuahter ding kha si. Thinlung kekkuaimi kan riahsiatnak, tuan na riahsia maw? Na ninghang maw? Na sung le kua pawl na caan maw? Na duhdawtmi na caan maw? Cu lo si le mi theih ban loin riahsia mang bangin na um maw? Tuini caan ah Jesuh na hrangah a suak zo a si. Cui remdamnak cu hmusuak tum dingah hmusuak tum awla, tui caan rori ah amah cu pan awla, hi Christmas caan i Jesuh in kum tinte kan hmannak ihsin, aw, Jesuh cu ka hrangah a rung piang si, a cakmi Pathian a si, kekkuaimi, thinlung a kekkuaimi, riahsiami pawl hrang i Pathian nung a si timi ka rak thei aw. Cuihsin saltang, Satan i lo bumnak, Satan in hmantlak loin, nang cu hmantlak na santlai lo, hmantlak lo na si. Aw, ṭangkainak na nei lo. Na sualnak hmang ihsin Satan in ṭai a lo suai i, a lo nambet i, maw? Thil ṭha tuah thei lo ding Satan i lo bumnak ihsin luat theinak Pathian in tuini caan a phuang ding khalin ka sawm aw duh si. Na saltannak sin luat thei dingin Jesuh a suak zo, tuah cun zalenmi na si ti kha tui caan rori rung thei thlang aw. Cuihsin mitcaw. Mitcaw timi cu kanmah bulpak, minung tisanak a si, kan mitcawnak si, mitvannak lawng si loin thlarau lam i hmuhfiang theinak, Pathian thunung hi a ngan dum sung i si i, a ngandum phen ih ummi Pathian thuthuk hmuhfiang thei dingin mitvannak khal kha Pathian in in pe a si. Cumi na nei lo pang si le Pathian hnenah tlulut in Pathian hnen ihsin mitvannak na co ding kha zumtu cio kan zate kan ṭulsammi a si. Saltang pawl, mitcaw pawl hmusal dingah, sim dingah, dekcok a tuarmi pawl, mi ih nautatnak le mi ih hmuhtleunak ihsin na nun a zonzai maw, na riahsia maw? Minung ti cu midang thawi um khawm ṭul dinhmun ah, sung le khat rual le pi thawn um lonak hmun ah hmun hla ah tla na um maw? Cuvek ih na diknak par khalah hmuhsuam na tong ih, na miphun, na hnam ruangah, na miphun ruangah, na sinak ruangah dekcok tuar in nautat tuarmi na um maw? Jesuh na hrangah a suak zo si. Cumi pawl luatter dingah, cumi pawl neh thei dingin Pathian in Jesuh a suahter zo. Jesuh tuini caan ah Christmas ah a rung suak timi kha, cuih dekcok na tuarnak kha neh suak thei dingin Pathian in cahnak kha a lo pe si. Cohlan tlak Bawipa ih kum thu cu sim dingah i tir a si ti. Pathian ah zalennak kum a si thu Jesuh in a phuan vekin tuihsi in Pathian nung mangbangza sinak Isaiah simmi thu in siseh, hitawk ih Jesuh ih Bible a siarmi thu pawl ihsin tuini caan ah thazaang rak thar in na sinak diktak Jesuh a rung piang timi kha rundamnak kan co lawng, kumkhua nunnak kan co lawng si, nitinte kan nunnak si, zalennak, damnak kan hmu si. Nangmah hmang ihsin mi in damnak, lungawinak, thathonak, ruahsannak thar an neih ding khal kha tuini caan ah thazaang kan pek awk, kan forhfial awk duhmi si. Pathian in kan sim thei tawk parah, a thu parah thluasuah malsawm peksak hram seh.